Alum kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ayŏng, mơnit anai kơmơi kiăng pơdah đĭ ƀing ih ƀuh, kơmơi brơi rup ih lăng rup. Ƀơi anai kơ tơlơi ñu ngă sat ƀing kơpul đaŏ ƀơi anih gah anih Phú Yên, tỉnh Gia Lai. Hmâo tơlơi ñu pơrŭng tơlơi sang đaŏ pơ anai pơlăng ở xã Phú Yên, xã Gia Lâm, tỉnh Phú Yên. Ñu lĕ pơrŭng hăng tơlơi đaŏ. Anŭn ră anai ñu nao ƀơi anih, pơ anih čar Kô Prŏng, ñu lĕ ƀuăn krưng hăng tơlơi đaŏ hmâo tơlơi rơngai laih. Anŭn ră anai anai pơlăng anai lĕ jing Ama Tương. Mơi krư̆ hrŏm ƀing mơi ră anai kơ dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Anŭn mơi hmâo mă rup anai brơi ih ƀuh klă. Lăng pơñen, gơ̆ lĕ jing pô đaŏ đôč. Yua tơlơi đaŏ anai hiư̆m pă, tơlơi đaŏ anai lĕ ƀing ñu ƀu brơi tơgŭ mŭt dŏ đaŏ hơjăn ôh, kiăng nao mŭt hăng tơpul ñu git gai. Hlâo dih arăng mă krư̆ gơ̆ hmâo 5 thŭn. Laih dơ̆ng dŏ ƀơi klĕ mơnŭn truh ră anai, tơm 10 thŭn lĕ mă nao kiă kriê pơ sang ƀu brơi gơ̆ đuaĭ pơ dih, đuaĭ pơ anai ôh. Anŭn ñu nao wai lăng gơ̆, tơdah ih đaŏ, tơdah ih mŭt tơpul ih, lĕ mơi mă krư̆ ih. Anŭn ñu lĕ. Anŭn tơlơi anai kơ ƀuh abih bang anih xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, Sông Hinh anai lĕ. Brơi tơlơi pơhing video anai mơi brơi ih tơlơi lăng yua mă anai lĕ. Lăm lơ 7 tơm dih, blan 6 thŭn 2022 anai. Kơ tơlơi rơngiă sat, tơlơi rup ƀing ngă pôl đaŏ Tin Lành Đấng Christ kơ anih huyện Phú Yên. Pô kiă kriê ƀơi anih mơ̆ng anŭn lĕ hmâo anai pơlăng Ama Tương. Ñu lĕ jing pô đaŏ kiă kriê phung sang Ơi Adai. Ƀu djơ̆ phung sang Ơi Adai tơ ñu ôh, phung sang Ơi Adai gơ̆ tơ ia kơ pô. Yua anŭn phung sang anai lĕ gơ̆ iâu pơƀut plơi pla yua hlơi ƀu kiăng nao pơ sang jơnum ƀing Yuan kiă kriê nao tơ gơ̆. Lăm anŭn lĕ lăm lơ 10 blan 7 thŭn 2022. Anŭn lĕ kơnuk kơna, ƀing kơnuk kơna Việt Nam ñu ƀu brơi ŏng anai pơlăng kiă kriê pơblang pơblang pơhiăp Ơi Adai mơ̆ng plơi pla sang anŏ kơ pô ôh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh anŭn găl mơ̆ hă. Anŭn anai met wa, mơi brơi ih răk, ƀuh anŭn, mơi brơi ih ƀuh kơ tơlơi ƀing ñu pơdah kơ tơlơi ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn ñu lĕ anai, họ nói rằng nếu các anh cứ tụ tập như thế này, chính quyền sẽ lập tức bắt các anh, ñu lĕ. Ră anai ñu lĕ tất cả nhà nước đã quan tâm, đã làm nhà thờ cho các anh, buộc các anh phải đi cho nhà thờ đấy. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do thông tin laih ñu lĕ. Anai hiư̆m pă lĕ. Anŭn lĕ, tơlơi anai lĕ hmâo sa čô kơsar Y Thiêm, hmâo hiăp mơ̆ng anih tơlơi pơhing. Wai wai, kơ tơlơi ruă ruê kơ tơlơi phung Yuan anai, tơlơi ngă sat. Yua anŭn hmư̆ sơkơi anai yơh, pô đaŏ anai lĕ, kơsar Thiêm anai lĕ, yua tơlơi đaŏ gơ̆ anai lĕ, yua ƀing ñu ngă sat, yua anŭn pơdah ƀơi anih, wai ƀơi đai, wai wai, pơ čar ñu dih. Laih anŭn nao wai gơ̆, nao iâu gơ̆ nao pơ să ră anai. Yua anŭn anai tơlơi soh tơ gơ̆, ƀing ñu gơ̆ anai lĕ, tơpul gơ̆ anai lĕ hmâo tlâo čô. Kơsar Y Thiêm lĕ công an xã, công an xã Ea Lâm, mơi nao pơ să yua dah pơhiăp hăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng pơdah tơlơi soh tơ ñu. Yua tơ anŭn tơlơi anai kơmơi pơdŏng đĭ kơ tơlơi ruă ruê anai ƀơi abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ñu lĕ được là nhà nước Cộng sản Việt Nam cho phép các nước, trong đó có Việt Nam, tự do tôn giáo laih ñu lĕ. Lăm lơ 13 ñu lĕ, hmâo hlâo dih brơi ƀing kơnuk kơna lŏn xã, lŏn anih xã Ea Lâm dih, hmâo tơlơi rơngai truh ră anai hiư̆m pă lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai, hmâo sa pŏk video kơmơi brơi ih ƀuh lăng. Laih dơ̆ng pơĭt truh pơ anih wai wai kơ tơlơi pơthâo, kơ tơlơi ƀing Yuan anai ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Anai tơlơi rup mơi brơi ih ƀuh hăng tơlơi anai, kơ tơlơi ñu pơdah. Ñu nao pơ anih sa čô mơnuih phát biểu ñu pơdah kơ tơlơi ruă ruê. Mông ƀai ñu lĕ, tơ hmâo tơlơi rơngai, brơi tơlơi đaŏ mơ̆ng plơi pla. Lĕ mông anŭn ƀu hmâo ngă sat tơ ih ôh. Ră anai kơnuk kơna ka ƀu brơi, mơi mă bruă kiaŏ tơlơi phiăn kơnuk kơna brơi. Mơi chấm dứt, mơi ƀu brơi, dah ih ngă tơ anai tơ mơi có quyền mơi mă. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Ñu lĕ kơ̆t tơlơi pơhing dah hiư̆m pă kơ tơlơi. Dah kơ̆t hmâo tơlơi truh ƀơi lŏn čar Việt Nam anai. Laih dơ̆ng wơ̆t mơ̆ng tơlơi črông sai mơ̆ ta dŏ ruă ruê anai, tơdah kơ̆t hmâo tơlơi pơhing, ƀing ih pơit anai čar tač rơngiao, laih dơ̆ng ƀing ih soh tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ Việt Nam. Ih ƀuh ñu lĕ, ñu đe dọa anŭn. Yua anŭn ñu lĕ, hă anai ñu lĕ, tui mơi hăng ih, ta jing ană plơi. Ta mă bruă ƀĭt, tơlơi rup anai ƀing ih ƀu dưi pơđung pă čar tač rơngiao ôh, tơdah ih pơđung lĕ mơi, pô mơi thâo, pô ƀai pơđung, pô anŭn mơi mă yơh. Dŏ hăng kơnuk kơna lŏn čar Việt Nam khŏm tui phiăn, tui hluai tơlơi phiăn kơnuk kơna Việt Nam yơh. Ih ƀuh ñu lĕ. Či ƀai lĕ, tự do thông tin. Či ƀai, tự do báo chí ñu lĕ. Yua anŭn anai mĕt wa, ayŏng adơi khăp ing kâo ƀuh abih bang kâo pơdah, tơlơi ruă ruê anai lĕ. Brơi ih ƀuh thâo. Anŭn anai ƀơi anih huyện Phú Yên, tỉnh Gia Lai. Hmâo klâo čô arăng ngă sat. Hmâo ƀing tơpul đaŏ, sa čô Ksor Y Them, sa čô Nai Y Blang, Ba Tương, anăm mơnă gơ̆, laih dơ̆ng kiăng đa ƀu tlôn dơ̆ng sa čô. Anŭn anai yua lĕ, Nai Y Blang anai lĕ, yua ñu pô truyền đạo, pô kiă kriê, pô pha, pô pơhiăp Ơi Adai đôč, pô wai lăng. Pô sa čô lĕ Ksor Y Them anai, ñu lĕ jing pơdah kơ̆t arăng ngă sat, ƀôdah anai ñu pơhiăp ƀing čar tač rơngiao đôč, ƀu hmâo kơ̆t ôh ruă ruê tơm kơnuk kơna Việt Nam ngă sat kơ tơlơi đaŏ, mơ̆ng ƀut ƀat plơi pla gơ̆ anŭn. Anŭn anai yua anai pơsă čăm biêng gơ̆ lŏm ta kơ ñu ngă. Tơm klâo čô hă anai lĕ, rĭm hrơi tơm ñu yua anai pơsă. Yua anai pơsă kơ̆t, ñu yua anai pơsă, ñu abih bang ñu bruă đe dọa gơ̆ tăp năng, sơngă prai gơ̆ mơ̆ng tơlơi hơdip. Ñu ngă tơ gơ̆ ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, kâo mơi brơi tơ ih ƀuh, abih bang grăp mơnit mông. Anŭn ñu lĕ hăng tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ kiaŏ hăng tơlơi đaŏ kơ čar tač rơngiao ôh. Ñu tơlơi đaŏ čar tač rơngiao ñu phara ñu lĕ. Tơlơi đaŏ kơnuk kơna Việt Nam tam thê ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ƀu ñu lĕ tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Ƀơi lĕ. Hmâo mơ̆ tơlơi bình đẳng? Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi. Anŭn brơi ih ƀuh. Yua ƀu hmâo bình đẳng tơlơi ñu nao pơ čar Mi, ñu hợp tác, ñu lĕ ta đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng. Ƀing ñu yơh nao pơ Mi, pơblar kơ Mi, ƀơ̆ng prăk Mi, ƀơ̆ng prăk Prăng. Ta kơnơ̆ng pô đaŏ Ơi Adai đôč. Yua anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi anai kâo mơi pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê anai, brơi ih ƀuh lă. Kơ tơlơi soh sat kơ ƀing Yuan, hăng tơlơi ñu plư kơ ană ƀôn sang čar kơ mơta. Anŭn anai hă anai ih thâo mơ̆. Kơnuk kơna Việt Nam ñu pơdah đĭ ñu lĕ tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ, ră anai hlơi hmâo hrăm tơlơi đaŏ, hmâo hră bằng cấp kah. Ih dưi ruă ruê kơ tơlơi đaŏ. Tơdah ih ƀu hmâo hră tơlơi đaŏ ôh, ƀu hmâo bằng cấp kơ tơ ñu brơi ôh. Tơlơi đaŏ anŭn lĕ ñu yap tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai tơ ñu ôh. Ih ƀuh yơh ñu lĕ. Anŭn anai ta pơkơna anai rê hiư̆m pă tơlơi đaŏ ñu kiăng hmâo bằng cấp mơ̆ hă. Tui rơnŭk đưm dih hiư̆m pă. Anŭn ră anai ñu ruah, anai ñu tơm lu lu mơnuih ană ƀôn sang ta ñu tơm. Tơlơi đaŏ hiư̆m pă, tơlơi đaŏ lĕ tơlơi đaŏ tơ ñu. Ih hmâo bằng cấp tơ ñu cấp brơi mơ̆. Ih dưi ruă ruê. Mơ̆ anŭn lĕ tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Tơlơi đaŏ anŭn đaŏ bằng cấp, đaŏ bằng cấp đaŏ kơ ñu. Đaŏ anŭn kơkuh kơ thần tượng ñu. Kơ thần tượng rup trah. Laih dơ̆ng kơkuh kơ Hồ Chí Minh djai anŭn. Laih dơ̆ng kơkuh kơ bruă rup Mác Lênin ñu anŭn. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê mơi ƀuh anai lĕ jing tơlơi ñu kơsam čai. Anŭn mơi brơi ih lăng rup ƀơi tlôn ih ƀuh laih. Kơ tơlơi kơ ñu ngă. Yua anŭn nao pơ sang gơ̆, nao prung prăng, iâu pơƀut pô sơkai čơt ăm tah anŭn pô công an tỉnh. Nao pơgăl, nao pơdơ̆ng hăng tơgơ̆ abih bang bruă tơgơ̆ ngă ñu lĕ. Ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ. Soh kơ tơlơi phiăn kơnuk kơna. Tơdah ƀing ih ngă tơ anai lă mơi bất cứ mông ƀơi hrơi ƀơi mơi kiăng mă ih. Yua dah ih lĕ jing mơnuih Việt Nam, ih khŏm tui tơlơi phiăn tơlơi đaŏ kơ Việt Nam yơh. Ƀu dưi tơlơi đaŏ kơ čar Mi ôh. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ đaŏ kơ ñu, lĕ đaŏ kơ čar Mi lĕ. Tơdah ta thâo pơhiăp đĭ kơ abih bang hơdră kơ ñu ngă anai abih bang ta mơ̆ kơ ñu ôh. Ayŏng adơi mĕt wa. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ đaŏ kơ Mi, ƀu djơ̆ đaŏ cộng sản, cộng sản lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Chính quyền Hà Nội ñu ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, brơi ih thâo klă. Laih dơ̆ng pơ čar tač rơngiao dih anai lu mơnuih ñu lợi dụng trong võ kinh thành anŭn ih ƀuh mơ̆, xuất bản từ Hà Nội. Kơnuk kơna cộng sản Hà Nội lĕ ră anai, Tin Lành ñu ƀu hmâo ôh. Ñu lĕ jing đaŏ Phật ih čô phŭn prŏng ñu. Amĭ ama ơi phŭn yă ơi kha ñu mơ̆ng đưm dih lĕ ñu kơ mơ̆ng Trung Quốc phŭn ñu. Đaŏ rup anai tơgrai. Tơ ñu. Lĕ klă anŭn, rup anai tơgrai ƀiă mơ̆ ñu hmâo tŭ yua. Cộng sản ñu yua mơnuih ñu yua lĕ vô thần. Ta mĭn lĕ vô thần hmâo yang, vô thần ñu yang, yang ƀing yang ƀuh kyâo, ñu kơkuh kyâo mơ̆. Ƀuh tơlŏ pơtâo ñu kơkuh tơlŏ pơtâo, ƀuh čư̆ prŏng kơkuh čư̆ prŏng mơ̆. Ƀuh mơnuih djai laih ñu kơkuh mơnuih djai mơ̆n. Ñu yua vô thần. Yua anŭn ñu hơnai ñu lợi dụng kơ ană mơnuih Tây Nguyên ta lĕ, mơnuih ñu yua đaŏ Tin Lành anŭn lĕ, ih ƀuh mơ̆. Ñu tơm brơi hră xuất bản mơ̆ng Hà Nội sel luč. Mơ̆ng Hà Nội lĕ tơhmâo tơlơi đaŏ ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang plơi pla thâo khŏm thâo răng, pih pang prŏng kơ̆t ñu plư kơ ta. Hră sa đih hră ñu plih kơđuh, ñu mă kơđuh ƀơi yơh. Ñu jan kơđuh ñu, hră ñu yơh brơi tơlơi đaŏ. Ñu phŭn ñu tơhmâo tơlơi đaŏ ôh yơh tơ. Anŭn pih pang ta ƀuh klă thâo pơñen. Anŭn mơi pơñăk anai lĕ kiăng ayŏng adơi ƀôn sang pă nao pă dŏ, ta thâo nao kra hră ta pô. Laih dơ̆ng kơđuh khŏm ta xuất bản ta pô, tui mă hră, kơđuh hră mơ̆ng 2001 dih, ta mă kơ lĕ dŏ kơđuh hơđăp anŭn. Anŭn mă kơđuh pô xuất bản mơ̆ng Hà Nội. Anŭn brơi ih thâo mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Anŭn mơnit anai hlâo abih mông laih. Rơkâo pap ñe, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi đŭk đĭ hăng tơlơi ruă ruê, grăp mơnit mông grăp hil lĕ. Đĭ gah niu kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.